Nakaiyanakan a pagsasao. Mag-anubing siyak ni Maestra Mayflower. Nakasagana kayon? Rukyanan tayo nga ruden. Itinaglabas sa leksyon, sinursuro tayo dagiti panandi. Pronoun daytoy iti Ingles, panghalip iti Tagalog. Akem ti panandi asanjan dagiti pangnagan. Dakkel ti nagdumaan dagiti panandi iti Tagalog ken Ilocano. Adda dagiti panandi a makapagwaywayas wenno dagiti panandi a makatakder kas maysa a balikas. Ehemplo daytoy ti siak, sika, da kami, da kayo, isuna, ken isuda. At damit dagiti panandi asaan a makapagwaywayas wenno dagiti panandi saan a makatakder kas maysa a balikas. Ehemplo daytoy ti ak, kami, kayo, mo, ko, ke, ken, da. Maikabit iti sabali a balikas iti panarita dagitoy a panandi. Itangarudubing, intayo kitaen, no adda na surusuruyo. Ubing, anya ti panandi anausar kadaytoy a panarita. Si kakadi tinakitak idikalman? Sika. Daytoy ket panandi a makapagwaywayas. Sumaruno, anya ti panandi anausar kadaytoy a panarita. Manong, umay kayo iti balay intun bigat. Kayo, daytoy ket panandi asaan a makapagwaywayas. Itatangal daw, intayo nga rod adalen maipanggep ti burburtsa. Iti Tagalog, daytoy ti bugtong. Riddle, daytoy iti Ingles. Dagitoy dagiti grupo, dagiti balikas, paestoryaman, wenno pasaludsod. Amang mangted iti kreatibo asalaysay, may panggep iti naduma-duma a banag iti aglawlaw. Ubing, agburburtsa tayo. Burburtsa, burburtsa. Anya nga ta a prutas daytoy. Agdumugman ti reyna, di matnag ti korona. Sungbat, bayawas. Burburtsa, burburtsa. Kanayo nakaduwak sa dinuman ti papanak. Sungbat, aniniwan. Sumarunong ngayon tayo adalen, itangal daw, ket maipanggep ti konsepto ti pangnagan. Adadwa a konsepto ti pangnagan. Abstrakto ken konkreto. Abstrakto. Ti abstrakto, ket dagiti pangnagan, maipanggep iti emosyon ken kalidad. Kitaen dagiti ehemplo. Gura, liday, dagitoy ket emosyon. Pintas, dagsen, laing, dagitoy ket kalidad. Konkreto, ti konkreto ket dagiti pangnagan a mabigbigbig nga adausar ti lima a pangrikna. Kita, angut, rikna, raman, ken dengeg. Kitaen yu dagiti ehemplo. Danom, tugaw, angin, prutas, ken nateng. Dagitoy nga ehemplo ket mabigbig tayo babaen ti panagusar ti lima a pangrikna. Itangarudubing, intayo kitaen no adda na surusuruyo maipanggep ti konsepto ti pangnagan. Amirisen daytoy a pangnagan,
no daytoy ket abstrakto wenno konkreto. Umuna, gasat. Daytoy ket abstrakto. Amirisen daytoy apangnagan no daytoy ket abstrakto wenno konkreto. May kadwa, lapis. Daytoy ket konkreto. Amirisen daytoy apangnagan no daytoy ket abstrakto wenno konkreto. May katalo, namnama. Daytoy ket abstrakto. Amirisen daytoy apangnagan no daytoy ket abstrakto wenno konkreto. Maikaupat, init. Daytoy ket konkreto. Ubing, mabilang pay ti pangnagan. Adda dagiti pangnagan a mabilang wenno count nouns. Ken pangnagan a di mabilang wenno non-count nouns. Umuna, pangnagan a mabilang. Count nouns iti Ingles. Kitaen dagiti ehemplo. Bulong, ikan, bantay, aparador. Dagitoy abanag kalidad wenno konsepto ket mabilang. May kadwa, pangnagan a di mabilang. Non-count nouns iti Ingles. Kitaen dagiti ehemplo. Danom, tudo, darat, apoy. Dagitoy ket banag kalidad wenno konsepto a di mabilang. Ubing, intayuman ngarud kitaen no adda na sursuryo maipanggep dagiti pangnagan a mabilang ken pangnagan a di mabilang. Ibagano daytoy ket pangnagan a mabilang wenno pangnagan a di mabilang. Umuna, bagas. Daytoy ket pangnagan a di mabilang. Ibagano daytoy ket pangnagan a mabilang wenno pangnagan a di mabilang. May kadwa, Crayola. Daytoy ket pangnagan a mabilang. Ibaga no daytoy ket pangnagan a mabilang wenno pangnagan a di mabilang. May katalo, gatas. Daytoy ket pangnagan a di mabilang.